Hola chicos y chicas de YouTube, bienvenidos a mi nuevo canal, a mi canal, Anaí Carranza. Bueno, y el día de hoy, como vieron en el título del video, les voy a enseñar 3 tipos de cosas que les sirven como slime o tipo slime. Bueno, pero primero que nada les quiero enseñar a mi nueva mascota, esta preciosa. ¿Se llama Lucas? Ay, Lucas, acá está, perdón, está muy gordito, miren. Diles hola, Lucas. Miren, les voy a enseñar todo lo que tengo. Tengo su biberón, que ahorita se la calienta y no se la comió. Y su cobijita. Mírenlo. ¡Ah! Se está saliendo. Miren, está muy panzón. ¡Ay! Lo voy a guardar. Y pues, como mañana es Navidad, díganme en los comentarios o por Facebook. Búsquenme como La Goma Loca. Por Facebook, búsquenme como La Goma Loca. ¿Qué regalo quieren que haga? ¿El 1 o el 2? O el 3, creo que van a ser 3. 1, 2 o 3. Voten. 1, 2 o 3. Ok. Y empecemos con el video. Lo primero que voy a hacer es voy a necesitar un bowl. Ouch. Voy a necesitar un bowl para no tirar las cosas. Y pues la primera cosa es jabón para manos. No sé si se han dado cuenta, pero casi cada vez cuando hace frío, te echas el jabón y lo tocas muy raro. Miren, para que vean, les voy a enseñar. Aquí está, espérense. Y aquí ya nada más hacemos esto. O sea, casi no se pega nada. Y sirve muy chévere para, muy chido para, pues, jugar mientras te lavas las manos. Pero que no se den cuenta tus papás. Siguiente cosa. Lo lamento, Lucas, pero te voy a quitar tu esto. Creo que mis amigos de la escuela que me están viendo, pues, ya saben que tengo mi nuevo cachorrito. Se llama Lucas. No me acuerdo si le... Oh, sí. Y, pues, primera cosa que pueden usar como slime es jabón para manos de manzana, huele delicioso, yo lo uso. Y pues sí funciona, medio. La siguiente cosa es casi lo mismo, pero es jabón para trastes, lo mismo. Pero nunca se pega casi. O sea, es casi lo mismo, pero no se pega tanto. Es más agua que jabón. Miren, es como el que hicieron los polinesios. Como pura casi agua. Miren, aquí yo lo estoy revolviendo. Wow. Es casi lo mismo, pero se va a hacer verde. Miren, ahorita les voy enseñando mi creación que voy haciendo cada vez. Ay, se manchó mi cama. Rayos. Ay, así lo digo. Y pues medio sirve. Uy, sí, medio sirve. Y, ay, se está manchando. Vamos a la última cosa, que es gel. No es tanto, pero sí es como una tipo masita. Y pues ni seco. Con este dedo, sí es cierto. Miren, esto se cayó. Pero sí es medio. A ver, vamos a revolver con esto. A ver qué pasa. Revolviendo voy. Miren, como que con estas cosas juntas sí se hace tipo slime, pero de los que se te pegan, no de los que los agarras y miren. Aunque hay que echarle más de esto. Sal. Mira, le eché más. Ay, se me está cayendo todo. Creo que va a ser un fallo. Miren, ya... Oh my goodness. Miren. Se hizo un slime de verdad. Bueno, esto va a ser más un tutorial de cómo hacer slime. Miren cómo se hizo. Ay, espera.
Ven cómo se hizo este grandioso slime. Ven, aquí lo voy a tocar. ¡Wow! Lo único que van a necesitar es jabón para manos, digo, para trastes, o hacer más. Bye. Jabón para trastes. Ya me eché toda mi cama. Ahorita se lo voy a enseñar. Y jabón para manos y solo un dedito de gel. Así va a ser poquito para que se haga. Ahorita les enseño. Wow, ya se hizo mucho más. Guay. Qué guay está quedando esto. What? Mañana voy a subir un video, ya saben, de la Navidad. Miren, aquí está mi slime. Hoy quisiera que lo vieran, miren. Pueden jugar con él, lavándose las manos, poniéndose en la cabeza. Huele pues media manzana. Y pues este slime sí sirve. O ya saben, si es muy difícil para ustedes conseguir como el gel o el jabón para trastes o el para manos, usen solo uno y ya. Pero el gel no les recomiendo que lo usen así solo porque no se ve tanto. Y pues si juntan estas cosas ya saben cuál es el resultado. Bueno, espero que les haya gustado el video. No olviden de comentar, suscribirse y quiero que le manden muchos saludos a mi perrito. Ay, que ya se me perdió. Ay, acá atrás. A mi perrito Lucas, que lo vamos a meter al slime. Precioso, ven, súbete a mi cara. Bueno, espero que les haya gustado el video. Recuerden, hagan slime. Lo pueden hacer de diferentes colores o si no les gusta el color verde, pues le pueden poner un poco de colorante líquido. Ay, Lucas. Ándale, diles adiós. Mejor me largo, no, mejor me regreso. Bueno, espero que les haya gustado el video. No olviden de comentar. No le muevas. No olviden de comentar, suscribirse y denle like. Ay, te estás miando. Ok, bueno, bye. Los amo. Feliz Navidad.